Olaing'urani lang le Mpiris TV, aisilig ajo aitii enenare katukul naisilig ajo itumito iyiook tenkoitoi naibala katukul, enkoitoi e Facebook tenebo o YouTube isir enkarna najo Empiris TV. Ore tenkoitoi e TikTok nisir enkarna najo Olaiseri Oisiriri. Naisilig naake ajo itumito iyiook tenkoitoi naibala katukul. Ore taata nayaka olomoni otii studio, otii enkitesheni idolta naake ajo mambo iko sawa kabisa. Aisho naake metoliki iyiook amu minosayu enkoyo naata olopeny, metoliki iyiook ajo eji ninye ng'ae toonkarn naa kaalo eing'uaa. Piilo taata aning ajo ng'ae ele likiata tenkitesheni. Karibu oleng mtumishi. Ashe naleng. Ing'ae taata ele likiata tenkitesheni? Aaji nanu Pastor Ole Parkiri. Ehe. Nara olaranyani loo sinkolioiti le nkisisa oisisieki Enkai. Matejo taata apa orpastai amu kibayie dii ira ake olaranyani. Ee keji naa Enkai nadumu tene nepik ai wueji. Esipa. Naa tenisilig Enkai naa keeta Enkai promotion. Amen. Kulingana enisiai naa ekidumu naa. Niaku najo ashe. Kaalo taata ing'ua orpastai Ole Parikiri? Aing'ua nanu Kajiado West. Kajiado West. Kimanya eluboto naji enoo Loodaariak, ine duo etii manyisho. Naa Kajiado West naa ina. Nikisiaisho tinaalo. Nintoki aisiaisho tolosho telalai enaa enaipoto iyiook Enkai. Amen. Natishipe oleng Empiris TV. Ashe oleng. Ashe oleng Olaiserri. Toliki iyiook ajo kanu apa interua ang'as esafari eranyare eton eitu kijing ena oolairritak, kanu apa interua iyie esiai eranyare amu adamu apa osinkolio ojo etii nkuti tokitin. Nemenare nikining. Kaji bwana apa itipika ilo sinkolio amu Etii taa kikosha doi. aing'oru bwana. Etii pii. Nikiranyita ake, neimua Enkai ilo sinkolio, neishiunye doi enkop. Amen. Amu kijoito apa etii nkuti tokitin nemenare, neetuo sinche iltung'anak aadol ajo etii ntokitin Etii taa ninye nemenare, nkuti tokitin. netapala tiiyie, Ehe. neitoki Enkai aisho iyiook kulikae kumok. Ehe. Neton ake kiranyita. Niaku ore eranyare ai naiterua aas recording 2013. 2013. Tine oshi aiterua aas naa recording kake ore eranyare ai naa aata duo apake ina kipototo ashu aa ina talent. Irany live. Niaku arany apake live kake ore naa paadol ajo aning'ito ajo aata ena kishooroto naitoki alo imashinini naas naa recording. Kake Aha, amaa osinkolio lino le dukuya naa kalo? Keji olari le seriani ninye iyiook kijing'ita. Oh, ehe. Ina duo apa album ai edukuya naa ninye etii ele sinkolio oji etii nkuti tokitin. Ngusa siyie ilo ojo etii nkuti tokitin penyo ntadamu. Etii nkuti tokitin nemenare nikining, nemenare nikidol tioriong enakop naishorua Olaitoriani. Wow, kakwa kuti tokitin dii apa nena nitejo naa tosinkolio? Ore taa nena kuti tokitin naa ining ajo ketii ena message najo nemenare nikining naa ntokitin naijo inenkarrueisho. Ntokitin torrok. Ntokitin duo naaji in generally torrok enare nimikidol nenare nimikining tioriong enakop naishorua Olaitoriani. Neeku ore telalai netiu enaa kajoito imbaa enkarrueisho. Menare nikidol tina kop nemenare sii nikining. Neeku ina message telalai. Eshomo sininye ele sinkolio oleng ojo olari le seriani. Eshomo naleng. Ah, ore naa ilo naa Amu kinyor sana sana teneeku ekijing'ita olari amu ng'ejuk naa prophecy ninye naa kirany oleng. Eh, amu enaibo naa natejo naa apa olari le seriani neitu ajo olari oje katejo ake ore olari likijing'ita naa olari le seriani neeku ore every year naa keranyaki ake ilo le seriani ake Mme musan. Neeku ore ilo sinkolio naa obo loo sinkolioitin sininye latodua etamayiana asa ninye enkishui ai, enkisiayiare ai olmarei lai amu ore kila olari naibonoko metaa olari le seriani. Amen. Kalo sinkolio likae lindim atejo eshomo oleng arashu etang'amutua olosho? Kiata album number 2 najo Tiaki Olitashare Iwuang'akaki Maisisa. Yes, atodua ilo sinkolio eshomo sininye kabisa. Ee. Naa ore apa ilo paataranya nagira apa arany tenkaraki eishaa apa Enkai aisho aitodua ajo ilepua orwuasa. Neeku ore iltung'anak eisis Enkai nemeisis tooltauja. Inepu ajo kearakini iltung'anak emataranyaki Enkai ematooshoki Enkai inkaik. Neeku keyau taata iltung'anak orwuasa leboo atua enkaji Enkai. Narany apa ajo tiaki olaitashare wuang'akaki ele oisisita wuang'ai ele oidipakine. Tiaki olaitashare wuang'akaki maisisa. Aiun ake nenkikinki iwuang'akaki maisisa enaikorogaki iwuang'a. Mee nkikinki ake duo. Enainyakaki amu tune naa aiuno kwa piijing'u ake service mpaka musho e service intashito ake. Niaku ina volume netii naa sinkolioitin atua. Nainyaaka naake arany kulie volume tenakata ng'ejuko ata nabo neton eitu ai release kake ki release naake toonkolong'i naagira aponu. Neeku eton ingira aendelea wena siai e Yeah, amu ntoki naa enaishorua Olaitoriani niaku meeta kiting'et. Eitu kimbok ena siai oolairritak taata metaa kingira ai limit amitiki ilo dukuya teranyare? Eitu, tenkaraki keetae oshi empiris. Ore empiris Enkai naa ashe ninye amu keji ena kitesheni empiris Enkai naa ekincho empiris imbalansa. Ikincho mbung'a ormarei, nikincho mbung'a talent, nikincho mbung'a nkishoorot netaa ketii atua iyie. Amen. Ore pee irany oladuo sinkolio ojo wuang'akaki maisisa nadamu ajo ineneng oleng ingira arany lelo sinkolioitin ata ninye iranyita etii nkuti tokitin. Adolta impid anaa oltung'ani oji amparampampa. Wow, ore ina Adolta ajo ineneng pii indim ina siai. Idolta ajo ore duo ake ninye enayia naa kara game. Niaku atumoki ilo kasi. Neitoki aaku ore naarri naa kaiguran empira. Naa kaiguran naarri nafasi noo namba nine. Namba nine. Tenajo ng'am ele emainepu ake duo loo Haaland. Kake inyikaki. Akanyikaki. Niaku ore naarri naa kaiguran empira oleng nara sii oltung'ani onyor ashomo oleng toonkejek niaku aata ina ina grace enkipidoto kaneneng. Ineneng pii. Ore ninye matushukoyu peno ena dii nikinkilikuana apa enkop nadamu ajo ore naarri inapa kipidot naipidie iltung'anak egol arumie oleng. Egol arumie oleng. Ore naarri paajo akeshut naa kaata apa ina grace oleng. Neeku empukunoto ino ina. Ore ina naa empukunoto ai. Kake ore naa entoki duake natii sinye atua iyie nikipejito sininye. Yes, naa kiasisho. Yiolo ajo ore ina natii atua iyie naa ninye nalioyu naa ninye naipang'u. Amen. Orkilikuai lino lindim atung'uiki olosho le maa. Ore orkilikuai lai laidim atung'uiki olosho le maa naa ore enedukuya kajo meipirisi Enkai olosho lang. Amen. Ore enasuju ina naa nchere mataa iltung'anak oure Enkai peetum Enkai ataramata ina natii atua iyiook. Amen. Kiyiolo ajo meeta oltung'ani lemeeta enduata, ira olaranyani ira olalikioroni, iyata enkishooroto naba enaa eniata. Ore euriata Enkai naa nabo oo ntokitin nai support ina natii atua iyie metaa. Najo metaa Enkai tenebo olosho lang. Amen. Nemayian Enkai olosho lang toorishat naijo kuna, neisho iyiook kuna kishoorot naijo ena taata nikitii atua. Ore ena kitesheni nenaata naaji aa kulie wuejitin kipuoito nemaidim aipoto. Kake etaa olaiserri ai kiwoshoki nikias entoki nikiyieu pookin. Neeku kajo ake metamayiana Enkai olosho lang, Nisho iyiook Enkai omom. Kake ore enarikito te pookin, noto pooki ng'ae euriata Enkai. Metaa ore telototo ino, netii euriata Enkai atua. Aa tenikidumu Enkai taa likae tung'ani, tabaiki iwuejitin neijo kunen, nintadoyio kewon, pikitum Enkai aawa erishata needo. Nayieu ake najoki pongezi. Nikinchoo Enkai omom. Naa ore terisioroto ina natii atua iyie, ilotu aaku olakira tolosho lang le maa, neme ake tolosho lang, matejo tooloshon, amu ore Enkai naa Enkai sapuk. Nikintoomon naake iltung'anak pookin teina launching e Empiris TV, kijo ore enaa enalimu ake ilautarok itii iyie obo olkulikae linonok, nchere peyie etumi intae peetumi intae tenaa YouTube arashu too kulie wuejitin ake, nikintoomon aajo mataa pookin tenebo. Nematonyor induat naijo kuna amu ninche kitalaita pee kisiadutua. Esipa. Neeku ore ina December kiomonoki sii iyiook nikira tenebo oyie naa ekibau sii. Ore naa nanu ele naa kara obo background Ashe. amu kiyiolo ajo intoomon kulikae oolakua ooku tenebo iyie te te media itii live olooponu naa aaku tenebo iyie. Neeku kintoomon intae kijo meishoo intae Enkai emilango sidai wempaash. Amen. Orkilikuai lino obayie katukul olaranyani Ole Parkire arashu orpastai Ole Parkire, iyiolo ajo iyata titles kumok. Orkilikuai lino matejo obayie katukul tiatua Empiris TV. Ore orkilikuai lai obayie naa ore tenkaraki ena aji natii nairowua atua oo laranyak, kaomon ajo meishopoki taata Enkai ilaranyak oisiaita Enkai tooltauja naipuko. Amen. Pee ebaiki iwuejitin enkanyit. Kaomon sii ajo mataa ile tipat. Ore enaa enadumu iyiook Enkai, emataa ile tipat. Nchere teniaku ole tipat naa kiaku idumu olotii abori. Esipa. Kiaku sii ing'or ormarei lino. Amu meetae naa entoki best. Anaa tenikidumu Enaa tenikidumu Enkai tolosho nishukokino olmarei lino aramatu. Esipa. Metaa olmarei omayiana nelio naa olmarei ora. Neeku kaomon ake ajo ore ilaranyak meishoo Enkai omom. Amen. Naa taata enkomono ai atii Empiris TV tenebo olalikiorok oo nkanisani tolosho lang naomon aigil ajo emaing'ura Empiris TV. Teneitu aikata isujaa, tusujai amu ekintabaiki puan, nikintabaiki imayianat, nikiyaki iltung'anak laijo kulo laa sinkolioitin oshiake inining'ito. Esipa. Igira ake aduaya too noo Facebook, ore taata netaa igira ainining irorita live. Esipa. Neeku ore ena naa nabo oo ntokitin najo sininye tiatua olosho toolomon lainei le musho emaing'ura ematusujai Empiris TV. Ashe oleng. Ashe naleng. Ashe oleng olaranyani arashu orpastai Thank ole you. Parkire. Ashe naleng. Tenkaraki naa kinitaa tenebo oyiok taata. Ashe, ashe. Olaing'urani lang le Empiris TV, ashe tenkaraki nitaa tenebo oyiok teina rishata kiata orpastai arashu olaranyani ole Parkire. Kijo naake ometabaiki enkae rishata kijo inaishi o kule.